Topa thawhkik ni siangtho cidam takah hong muaksak le hih hun manpha hong pia i Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tutung in ah no i phattuampih nading ka gen thei diam bel thei keng in, tuate bel Topa i sep ding ci ning. Kei bang ka gen kawmkawm in ken zong tha ngah ka hi ve. Mission nasep a kulzia, a kitangsapzia, tumawh khawlmawh i sep ding ahihzia, mission nasep vei lehang i ci le saten hong bawhbuai man lo, thanem man hun om lo, lungkiat man hun om lo. I ngaihsutna pen Topa adinga sep ding hi mawk ahih manin tua sungah tampi tak hamphatna, tua mission nasepna in mi kimah hong pia thei ahih manin, hih pen i vekpi-ah i pankhop ding, a dang na khempeuh pen hoih koih phot ding, tua lah khia phot ding, ahi hang i let ding le i kalsuanpih ding pen mission na, lungdamna thugen nasep, koici dan bangin koici nilanin sem ding, bang idea thohkhia ding, koici leng mi in Jesu mu thei ding, ci ahi zongin tua dan banga Pasian dong kawmah i kalsuan nak leh idea hoih nono Topan hong tungsakin, tua pen pawlpi i gel ding bek hi loin ei innkuan a pa pen in zong, innkuan sungah nu pen in zong, ei innkuan koici dan bangin ah Topa gam a dingin mapang in koici dan bang na sem ding hiam cih pen i nuntakna sungah a lian pen dingah Topan hong deih ahih manin, tuni zingsangin zong Topa kammalte tawh khatvei tha kipia khawm kik leng ut hi hang. I Lai Siangtho bulphuh dingin Late number 126, tang 5 le 6na, Late number 126. Far East a kong pai teh nuam ka sak penpen Lai Siangtho i sim ding cianga Lai Siangtho na phen ging, a ging sialsial mah zak nopsa pen ing. Halleluiah. Tua mah thangah huai nuam sa ngiat ing. Tua ahih manin Lai Siangtho mah khatvei phen khawm dih ni ei leh. Tu zingsang i Lai Siangtho sim ding Late 126. Kei ah laimai 744. 744. I muh leh a kituakin ah sim ding hi hang. Khat, nih, thum. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia in, a tuh ding khaici a pua mi, lungdamin kikona tawh buhlomte phua-in hong ciah ding hi. Korin nihna, Korin nihna a lian 9. Korin nihna a lian 9, a neu 6, 7, 8na, tua teng sim kik ni. Korin nihna, Thuciam Thak ah, Thuciam Thak a lian 9, Korin nihna a neu 6, 7, 8, tua sim kik ni. I Lai Siangtho tawi kibang ta kei leh, na gei-ate i sim dan le nang sim dan kibat lo hang, nang amah na ente ta inla, sim khial lo dingin ah zong kingen hang ei. A kituakin sim ni, khat, nih, thum. Note in na phawk ding uh thu panin, khaici tawm a vawhte in tawm mah la dinga, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a khempeuh ah na lungsim sungah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi tawh sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Thuhilhna, thuhilhsia zong i cih zel, Thuhilhna a lian 11. Late, Paunak, Thuhilhna, Thuhilhna a lian 11. a neu 4, 5na kansukin 6na tua tegel sim ni. Thuhilhna a lian 11, a neu 4 a kituakin sim ni. Huih le guah ngakin khuahun hoih dong a ngak mi in khaici tuh ngei lo dinga, an zong la ngei lo ding hi. 6na, zingsanga kipanin khaici tuh inla, nitak dong mateng khawl kei in. A vekpi-in a pokim ding ahi a, a khat sia in a khat a po ding ahi zongin na theih kholh bangmah om lo hi. Khaici manpha vawh in, ci-in ah tu zingsangin khatvei Topa kammal kikum khawm leng ut hi hang. Hih sangin sang zaw leng kun kei ngai dingin, tom zaw leng dak toh ngai dingin, tua pen a hoih bek lian. Kei a dingah hih khempeuh a bawl hi leu cin kilawm hi na, lungdam. Kei ciacia na tam man un zong lungdam. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Khaici manpha vawh un, ci-in ah tu zingsangin khatvei thaila khop dingin ah lunggulh hi hang. Khaici i cih pen Lai Siangtho sungah a genna ah bang hiam cih leh, Topan vawh un, khaici manpha vawh un hong cihna a dang na hi loin, vantunga ding zong hi masa loin, khaici vawh pen leitunga ding. Kua a ding? Nang a ding, kei a ding. Halleluiah. Pasian in a kammal sungah hong koih himhim pen ama ding hi masa ngei lo, ei a ding. Tua mah bangin en zong, khaici i vawh teh ei a dingin a vawh hi masa loin, midang a dingah i vawh teh, mundangah i luankhiat teh ei a dingah hong tung kik ahi ve. Topan a tapa tawh khaici hong vawh in, tampi tak Topan at khinta. Pa Pasian in a tapa neihsun Jesu khaici hong vawh lai-in baih lo ding hi. Vantungah khitui naptui zong om kha phial mai thei ding hi. Abraham in a tapa Topa a dinga a piak takteh, kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici pua in, lamkalah zong kiho, thu kikum cih zong a om ding um mel lo hi. A baih lo nasep, Topa i thumanna tawh khaici tuh dingah hong pai takteh, a hun a tun ciang Pasian in, Abraham aw, na tapa tungah bangmah hih kei in. Ka thu manga kong cih bangbang na sep manin, a pia khin in, na tapa hong ap khin in ken tuat ing. Halleluiah. Tua ahih man Abraham in haksa mah taleh Pasian adingin a neihsun, cipha inla pung in khang in ci-a Topan thupha a piak sawmna a tapa hong pia in, ci ta sawnsawn in, Topa, thupha hong pia ning, ci tampi tak pha in, pung ding khang ding hong ci hi lo na hiam? Hih na ka tapa nang kiang pia kik leng bangci ding hiam? Ci-in Abraham in Topa mi khuan dong lo hi. Topa mai-ah kam khat beek pau loin na cih leh hi hen o ci-in khitui tawh khai tuh dingin Abraham hong kuankhia mawk ahi ve. Ute naute, khamangthang khat mat nadingin oltakin kiman thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khat in nuntakna a neih theih nadingin oltakin Topan zong sem loin a tapa hong sih phot kul a, Topa Jesu in zong bangzah taka haksa sa, nang le kei in nuntakna i neih theih nadingin a nuntakna hong pai-in, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in. Baih lo hi ven. Mawhna thaman in sihna hi in, sihna lo tawh tua hai kipelh thei lo ahih manin a dawn hong kul hi napi-in, a hiang a mihing hinna in a ngaihsut teh haksa sa lua. Pasian ahihna tawh a tungah piang ding thu theikhol ahih manin kihta mahmah ahi ve. Dah lua, a puak ding, a thuak ding mawhna khempeuh pen a ngaihsutte hamsa sa luaih manin a khua-ul sisan bangin tak khia hel ci ahi ve Lai Siangtho in. Na dah luat manin na khua-ul sisan bangin ei a pen khatvei zong tak nai lo ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu agony ci-a a gim thuakna pen tuni-in ah khatvei ngaihsun kawm in. I nuntakna sungah lawhcin nading, matut zawh nading, khamuangin Topa tawh i kizop nading, huana singgah lawh banga a kilo ziauziau thei hi lo. I huana mehteh mehgah lak ziauziau a, a baih sawng hi lo. Man piak kul hi. Man piak kul hi. Halleluiah. Inn khat i lak nadingin kimot lak ziau thei lo a, sum tawh i khek kul hi. Mawtaw thak khat i neih nadingin company ten tua mawtaw hong pia ziau in, oltaka kingah cih hi loin, na limtaka i sep a, sum le pai hoihtaka i zon a, i credit a hoih ciangin, tua tungtawnin company ten mawtaw hong pia ngamin, tua nangawnah zong en zong i loh kik ding, i piak kik ding kisam mawk hi. Tua ahih manin tunin tua khempeuh pen Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin a masa penpen in a manpha khaici tuh ding hi hang. Praise the Lord. En bang khaici tuh ding? Koici dan bangin Topa kiangah ei kalsuan ding? Bang hanga khaici tuh ngai, ei sep theih hi lo. Tuni-a nisiala company a na sema i kuandenna zong i cidam man hi lo. I sepzawh man zong hi lo. Pasian hehpihna hang bekbek ahi ve. Tuni-a biakinn i tun theihna zong i cidam man zong hi kei, Pasian hehpihna hang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei hih theihna ahi loh lam i theih ding a deih Topa hi a. Tua ahih manin Pasian in i vawh khaici tungtawnin amah i it le it loh, amah i muan le muan loh, ama tungah i kingak le ngak loh Topan hong san nuam ahi ta ve. Amen. Tua man Topa pen a mite a san den Pasian, a mite a sin den Pasian. Hih nun hih pan kei hong it takpi mah hiam? Bang hang hiam cih leh i it i ngaihte a dingin na bangmah haksa lo hi ei. Ka lawmnu tawh ka kingaih lai-un sum ngai peuhmah hi ve. Bang hang hiam cih leh duh khat neih leh ahih kei leh a duh ding zong a gen loh hang, a mai muh nadinga muamkhum khat peuh kileileisak zel ahi. Tua pen bang hang hiam cih leh itna hang ahi ve. It ka hih manin pia nuam. Hong nget loh hangin a deih khat peuh leisak nuam. A nei kei cih zong hi lo. Ahi hang sumbawmah sum kuah venvan pongmawk in, neih khempeuh pua in, bang hang hiam cih leh hih in hong vak zo inteh cih i ut manin kithohsak hi ve. Tua pen it man ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah Topan zong hih nun hih pan kei hong it hiam? Tulsa a om Faris pawlpi a kikhawmten kei hong it takpi mah hiam? Online pana hong en miten Pasian it takpi mah hiam ci-in ah Topan nisimin hong san hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Topa san nang pen ngah nang hi masa loin ei lam kisukkhia ding, ei lam bei phot ding, ei lam pen lei-ah kiasuk phot dingin tua panin gah hoih hong gahkhia ding na na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua pen ei Zo lungsim tawh kikaih lo ahi ve. Zo lungsim a bel ngah nang hi-in tua khit ciangah piakhia ding, ngah masa ding, tua ciang piakhia ding. Ahi hang Sian lungsim panin pen pia dingin ngah ding. Halleluiah. Tunglam pana Pasian lungsim pen piakhia masa ding, tua khit ciangin ama kiang pana hong tung kik ding. A iang a tun dan ding zong gen lo. Topa a pen lamdang mahmah in Topa na sem hi. Tua ahih manin bang hun ciang pia ding, a hun cih om lo. Zing ciang hi lo, den ciang hi lo, tu mahmah in. Amen. A hun om lai-in, a kimuh theih hun lai-in, amah a nai om lai-in, bawh cih takah i bawh ding hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin tu sungah hih lai kong pai pen tuak mahmah ka hi ve. Bang hiam cih leh siate, upate, siate, makaite kum thak an vak hun tawh tuak ka hi ve. An ne a kithamang kei in, kilvah den kei. An nek kawmkawm ah zong kilusu dekdek phial, kilvah lua, nuam mahmah hi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh siate i it ngaungau man hi lo. Lamet a nei hi ve. Bang hang hiam cih leh, bang hiam cih leh tunglama pa a lamen hi ve. Amen. Tunglama pa i lamet lah kimot ngah theih lo i cianga ama nasemte a mai et phot hi ve. Bang tawh? An vakna tawh. Tua man tua khempeuh pen lunggulhna lianpi tak nei a, Topa min tawh a semkhiate hi hang. Tua bang hang a sem? Lai Siangtho in zong an vakna thupi hi hong ci. Tuni-in ah an vakna sangah a manpha zaw lai bang om hiam cih leh khaici tuhna. Amen. Khaici tuhna tua pen manpha hi. A iang khaici tuh dingte mot tuh ding hi lo. Hih lai-ah vaimim tuh leng cikmah hunin po lo ding hi. A leisak lua-in vaimim a zung kai zo lo ding ahih manin leisakna munah kituh loin, lei a khauhna lam ngei khawngah kituh ngei loin lei hoihna mah ah kituh hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin khaici limlim i tuh ding ciang koi-ah lei hoih hiam? Koi-ah tuh lehang po in gah a zah zah in ah koici-in ah hong gahkhia thei ding hiam cih leh mi tungah tuh lehang lametna nei-in hong hihsak kik thei kei leh kikhasia hi ve. Tuni-a i khaici tuh nading Kana lei hoih om lo hi ei. Amen. Aman hong phat lo ding. Hong pak taktak hi ngei, tam piak tak cei ci-in a aw zong kiza lo ding. Ei a bei ngingei phot dingin tua khit cianga damdam a lawmpan i theih loh lampi zawi tawnin na hong sem ding. Halleluiah. Tua bel thadah huai ahi ve. Ei a pen na khat peuhpeuh i sep pen pasan sial nek bang tung pahpah le ut hi ve. A iang tuni a i khaici tuh ding pen pasan sial nek bang tung pah lo ding. Khaici tuh takte buh i tuh ciangin kum khat, kha sagih mate buh i lak pen. Kha sagih khit ciang buh ki-at pan ahi ve. A iang tua pen buh i tuh khit cianga kikoih dildel loin kikho in, thum vei bang kikho in, a li veina bang phuaisiat ci mate. Tua dan bang hi in tua khit cianga ngak hithiat in buh pen hong min, hong min in at phat ta in cei cih cianga ki-at in, kisat in, ansal a kikoih in, ansal a i koih takte buh tei tawh kiluak suk in, kine pah muaimuai cih hi lo. Pho keu in, sansia ta ahih kei leh sum sungah su in, tua khit tak ciang nektak hi nai lo, huan lai. Huan khit tak ciangin zong bangci lai, hong dingin thuk, thuk khit takte zong i tut kei leh kine thei lo lai. A lampi sau mahmah hi ve. Innkuan bang kitawng lai leng lim lo dih lai. Nupi pawlkhat bangin an huan siam lo pawlkhat om in, a siam lo zong hi lo, a duhdan tuam. Tua ciangah nawi lua zong om thei, hul lua zong om thei. An huan khelh nangawn ah zong kitot theih hi lua ta hi ve. Tua manin i khawhsa nangawn zong ne dingah i maingat laitakin zong kine lo thei hi. Sameh lim pen tawh nekkhop dingin hi lehang zong hong lim pha lo thei veve. Tua man vaisah mahmah. Ahi zongin tuni-in ah Topa in hong cihna bang hiam cih leh, khaici i vawhte vil kik ding, vawh zel ding. Halleluiah. Koi lai munah? Lei hoihna ah. Tua ahih manin tuni-in tua lei hoihna ah i vawh a, i khiat nak leh man hong nei ding hi. Amen. Tuni lai-ah mission nasepna tawh kisai a, mission vak cihte sung pan a siate khawng na kihel uh tha ngah lua kai ve. Aw, siate in bulpan. Sia Genpu in khat, Sia Mangpi in khat, vak zo ei leh guai ei innkuan nak hih zawh lo ni ei cih theih nangah hong challenge ding pen lamen mahmah kai ve. Halleluiah. Kei bang vanleng tungah kong tuan lai-a pawlpi mi inn phazah ngaihsunsun ka tun masak pen, inn ah siapa kiang pawlpi inn bangzah pha nei uh hiam ci-in dong ning ci kai ve. Ka khutme khawng na kuaikuai in ah, a ianga i gal theih bek hin en thei khin lo ih cianga kong tunte inn 200 kim kipha ci. Inn 200 kim pen ne dah lo ih ve. No teng inn 200 kim pha in khuapi khat hi maw? Nunga ka paina Singlei ah amau inn 200 kim, tua zong pha mialmial. Tua teng khempeuh ka ngaihsut ciang no hih lai ah a tua sanga a lian zaw, a tam zaw om mawk nei ve uh. Singlei khua ah na lianpi amau sem thei in, tua dan banga khua khat ahih manun hausa om in, khangno makai om in, pawlpi 12 om in. Kei zingsanga exercise la kawma vak zel le biakinn khempeuh sim kai ve. Ina khualu pana khuataw dongah vak zel ina biakinn bangzah om, bang pawlpi teng hiam ci-in ah va en va kan kai ve. Ai amah a kithutuak lo hi lo. A tuam teka Topa na a sem nuam hi zaw. Ai ve. In no tua dan hi lo, no mun khat a kikhawmkhawm a na semkhawmte i nasep theihna pen bangzah taka lian ding. Amen. Ken i ciang tuatsak pong e. Innkuan khatin 100 kha khat sungin piakheh ding hi lehang a haksat ding um lo kai ve. A hangin bang hiam cih leh innkuan khatah nasem thei nih bang a om zong pawlkhat om ding. Gentehna in suhbu sungah suhbu khat nei ding, lakkhiat theih loh ding. Kisapkhiat ciangah hon pahpah theih loh dinga. Suhbu sungah pen ni khatin dollar pek 3, pek 3 ta suhbu sungah khia lehang, kha khatin ni 30 a om hun om in, 31 a om hun om in, 28 a om hun om in, tua sungah pek 3 tawh khangsak leucin bangzah pha. Tua pen koi pan hong kipan hiam cih leh phatuam ngaihna pan hong kipan ahi ve. Amen. Topan pen i piak miaimuai lam hi loin, i piak zeuhzeuh lam hi loin, amah i usana, amah i letsakna, amah pen a masa penah i koihna hong en ahih manin, amah pen Topa pen a masa penah, Joyce Meyer in ah keeping God first a cih bangin ah, a masa penah Topa koih leng a haksa bangmah om lo hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah bang ci, tua khaici tuhna, piakkhiatna, a manpha khaici tuhna i cih pen i nuntakna sungah Topa nang pen hih leitung mahmah ah nuamsa in, pungin, khangin, lianin, nang ading bek hi loin midangte na hop zawh theih nadinga Topan a cian hong pia hi ta ve. Cian i cih pen a zakhialte a ding hoih kei bekin maw, cian a la siamte a dingin pen metna hi ei. Amen. Tua ahih manin tua Topan a kammal tungtawn in ah hong cianpiakna pen a musiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Korin nihna i Lai Siangtho simna bang ci? Khaici tawm a vawhte in bang ci? Tawm la ding a, tam a vawhte in tam la ding hi. Amen. Tam a deih teng khut lam ci lehang lam ngeingai dih hiang. Lap bel baih sawng hi. Ahi hang tam i lak nadingin ei lam i bei phot kul hi. Tua ahih manin tunin tua khaici pen, hih Lai Siangtho i cih pen bang ding hong kigelh hiam cih Pasian kammal ahi ve. Amen. Laidal khat tung hong kimot gelh hi lo. Topan pungin, khangin, lianin, hauin, Topa hoihna i muh theih nadingin Topan hong piak kammal hi. Amen. Ei pen Lai Siangtho a umte hi hang. Tutung in ah Atlanta ah immigration lut ka hi ve. Nang kua pai ding cin Tulsa, bang hih ding? Thu gen ding. Nang pastor maw hong cin, hi mah ing. Ka ci, okay hong ci na. Ei le Lai Siangtho na um nong ci bilbul. Pastor Lai Siangtho a um lo om ahi tam cih ka ngaihsutna khat hong lut ahi ve. Tua hi nung hoih hi. Ka ki-et kikkik teh a um lolo zong ka hi tam ci kik ahi ve. Um i kici hang maw? A thu a um pong in ahi hang tatkhiat ding ciang i upna kilang lo maw ka hi ve. Topa Jesuh in bang ci? Kong thugente um leucin, zui leucin, na nungta ding uh hi. Note sungah kei ka om a, kei sungah note na om uh leh na nget peuhpeuh kong pia ding ci. Ka thu um a zuite bang tawh kibang ci hiam cih leh suangpi tungah inn kilam tawh kibang. Ka thu za a, a um lo mite, a zui lo mite pen sehnel tungah inn kilam tawh kibang hi ci mawk hi. Tua manin sehnel i cih pen inn kilam kei ta leh tua pen denteh guang zu in, huihpi hong nung in, tui hong khang in, tua sehnel tungah inn kilam pen kimu nawn lo. Ei pen a kimu zelzel dingte hi hang. Halleluiah. 2016 in hih lai-ah camp kibawl ahi ve. Nuam mahmah. Ahi hang tua lai-ah thu za napi in i zak kibang, i theih kibang, i tungah na hong sem kibang napi in um zui lo, um zui nuntakna pen kilamdangin tun 16 pan tun kum 4 sungin a um a a zui mite pen khanpi in khang ta ding ahi ve. Halleluiah. Kilamdang ta ding ahi ve. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah a kisam pen bang hiam cih leh Lai Siangtho in hong gen banga i gamtat pah ciatciat teh i nuntakna sungah kilamdanna hong piang hi ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. 2003 in ah Topa nasep kipanin, Aizawl ah pastor nasep kipanin ka sam, ka khasum uh pen tua hun lai-in tam lo lo. Ahi hang ka lawmnu tawh bang ci kei uh hiam cih leh, lawm aw, Topa nasep kipan ni, Topa hoihna sin ni. Tu mahmah i sin kei leh cik ciang Topa hoihna mu ding hiam? Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei ta un, ci hi mawk ahih teh. Tawm a i nak theih deuh ciang sin ding hi loin, i nak theih luat ma-in, i neih bangbang tawh tawmin tam ta leh a hi thei bangbangin sin ni ci-in 2003 a Topa hoihna sin. Tua hun lai-in Topa hoihna ka sinna sung uah haksa mahmah in, ahi hang haksa ta leng Topan hong vak veve hi. Amen. Mihing i hih nak leh Topan hong puksiasak lo. Koikoi a om a, singtang khuadawn ah i om zongin, mualdawn ah i om a, guam sungah om a, inn tawm mahmah hi a, zawn cihtak i zawng phial zongin, mihing khat hih nak leh Topan hong vak lel hi ve aw. Halleluiah. Ahi hang tua vak ciang bek hi nawn lo dingin Topan a khangto ding hong deih manin, Hih lai-ah bangci, khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tam a vawhte in tam mah la ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah zak nading bil a nei khempeuh in za ta hen. Amen. Tulsa omte, ni khat ni ciang ei pen mi company a nasem dingte hi den lo ding hiam? Ei company a mi nasem ding. Idea hong pia thei Pasian ahi ve. Halleluiah. Joseph pen Egypt gamah, Joseph pen Egypt gamah Topa in ompih a, maipha ngahsakin pilna le theihna Topan pia hi ci mawk ahi ve. David pen tuucing ahih lai-in, en tuucing bangin i muh hang Topan kumpi dinga na mukhol khin. Tua ahih manin tuni-in ah tuucing khat pen kumpi suak cih pen leitungah om ngei lo. America kumpipa pen amah tuucing khat hihna, tuucing hihna pan kumpi a kilamto pah cih om thei lo. A baih ahi thei ngiat lo. Ahi hang Topa a it mite a dingin ahi thei lote pen hi thei. A piang thei lote pen piang thei. Halleluiah. Tua pen bang hang a piang ding? A thu i mante piang ding. A thu i zuihte piang ding. Amen. Tua ahih manin tuni-in ei sungah Pasian kha a nungta om khinta. I sungah kha in ama thu na zuih nak leh hong sepsak ding. Amen. Tua ahih manin Topa pen bangah lungdam hiam cih leh a thu ah lungdam hi. A thu hong sawl khin, ka thu pen sep nei loin hong kilehkik lo ding a ci Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin a thu bangah na gamtat nak leh hong Pasian in sep nei loin tua thu in ah na hong sem lo dingin, na lianpi hong sepsak dingin, na nuntakna pen kilamdang ding hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin kuamah peuhmah in a lungsim sung uah a ngaihsut zah ciat uh tawh pia uh hen. Pia nuam lo pipi in zawhthawh thu tawh pia kei uh hen, ci lai. Amen. Tua ahih manin tuni Pasian deih pen piaknopna tawh Topan deih. Ut lo pipi a zawhthawh thu tawh hi lo ding. Tua lai mun panin a pia nuam lote pen kici thei lo. A pia nuam lote pen aana kici thei lo. Ahi hang a pia nuamte pen phal ta kei leh pia lai in ci leng pia pia le lai ve. Sawl nop uh ahi ve. Nungkum in ah section kum lang khawmpi Kawlbem ah mission khawmpi tawh thuah khawm in, tua lai-ah thugen ding a hong ci un. Nipi zingsang a piakkhiatna ka hon uh leh a banban hong pai uh ahi ve. A sumpi bawm uh hong in hoih a sak zah khia. Pia khin lo ahih cianga, pia lai lawm, pia lai o, khia lai o, ci-in. A natna zong hi tuan lo, tua i takin pia. Khat pa ka cih leh, sia, hihte bel pawlpi sum kei, pawlpi sum kem hi na, ka piak ngaih kilawm ding hiam ci. Tua pia lel ve, na tun ciang na loh kik lel kei dia ci. Tua ciang aman zong pia. Sia, kei leiba tawh cia hi ngei, pawlpi sum leiba tawh cia hi ngei, hong ci hi. Tua ni a sum kia pia nak tawm loh hi ven. Singtang khua dingin mi a pai 50, 60 khawng bek kihi in, amau khua sungah om teng tawh. Nikten puansilh, suai khih, suai zungbulh, suai bilbah, suai miatman. Ke zihziah mawk ahi ve, lamdang mahmah. Topa na lianpi sem in. Pawlkhat ten a bek kuah lai nangawn khia vete. Tua teng pen a ciam a ua tan kik uh in a sum pia thei nai lo in a tun uh cianga khak in. Nung in ah Tonsim ka pai a, tua a bek a tat man hong khak zong om lai, tu dong a min piapia lai. Tua nasepna tungtawn a Pasian in a lamdang taka na sem in. Kum lang sung bekbek a zong lawhcinna Topan musak hi ve aw. Amen. A kei sem lah Topa ding hihna ka le phatuam ngai a, hih lele a heh phial uh zong. A hiang mi kiangah khat pa in ah a piak dinga a sum ken in a puan ip ah hi lak koih ahi. Lawm, hih teng a vekpi maw ci. A vekpi hi. Ko na ip pen cin ka hi lei lah om venvan a. Ko maw bangzah om lai cin. Ken lakhia in. Na pia vet dia ci le. Pia vet leng ahi ve ci. A pai phei a khitui luangsa a pai phei ahi ve. Bang hang hiam cih leh khaici pen khitui tawh tuh ahi ve. Khitui tawh tuh. A kap ngei hi lo. A khitui luang ngei hi lo. Tua ni a neih khempeuh a piak takteh Pasian in na semin kum lang sungin mawtaw nih nei man ahi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. I lampi khawng pen Topan hon nop ciang tua dan i kiphalna munah Topan sem hi ve aw. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh hih lai munah note in na kisap khempeuh na neih theih nading uh leh midangte na huh zawh theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Tuni ciang dong ei a pen bang hiam cih leh dimlet nai lo. I dimlet loh ciang piak ding zong hamsa veve ahi ve. A dimlet i cih pen a let teng pen koih nading om nawn kei peuh leh a luang khiakhia hi lel ahi ve. Dimlet lehang nuam hi ei guai. Nuam ci pongmawk kei ning inah nuam ding ahi ve. Amen. Dimlet lehang nuam ding hi. I sum koih dang om kei peuh le nuam mahmah ding ahi ve. Piak khiatkhiat theih ding. Ahi hang i dimlet nadinga piak masak kul ahi ve. Kawla papi khat hau lo mahmah in Vanlalsailo zingsang taisa nekpih dinga samin a sap le an nek khit cianga teng 600 lam kiva pia ci phong. Tua pen bang hang a pia? Dimlet. A sum koih nang om lo. Hawm phei hi pang vawk ai ve taisa nekna. Tua manin tuni na tua khempeuh pen bang pan hiam cih leh dimletna pan a hong piang hi. Tua manin Topan bang ci, note na kisap khempeuh nei-in midangte na hopsawn theih nading uh zong na neih theih nadingun Pasian in hong pia thei hi. Kuan? Pasian in. Bang tungtawnin? Khaici tuhna tungtawnin. Amen. Khaici tuhna tungtawnin Topan hong pia thei hi ci mawk ahih manin tuni zingsangin, tuni sunin, ute naute, midang huh zawh nang bek hi loin na kisap khempeuh na neih theih nangin Topan hong pia theih manin i Pasian pen zuau maw, zuau lo? Zuau lo. Ei, zuau maw, zuau lo? Zuau lo. Zuau lo a ci khempeuh in thei ta hen. Amen. Tua manin tuni nak tua khaici i tuh nadingin a lamdang mahmah Topan na hong sem nuam, nang le kei thupha hong pia nuam. Hih lai munah bang ci hiam cih leh dena bang hun ciang khai tuh ding, tuh hun ding pen hun huih le guah a ngak mi in, ma, khuahun hoih dong a ngak mi in khaici tuh ngei lo dinga, khaici tuh ngei kei le bang ci, an zong la ngei lo ding hi. A ci gennopna pen bang hiam cih leh zing ciang a cite in amaute in khaici tuh ngei lo ding, an zong la ngei lo ding. Tuni pen tuni a hisakte in, tuni pen zing ciang a ci lote in, tuni pen dente a ci lote in khaici tuh dinga an zong la takpi ding hi. Halleluiah. Khut bengna Topa pia khawm dih ni guai. A hiang Topan hong kalh pen a dang hi loin, piakkhiatna sungah pen khatvei khaici tuhna bek hi loin, dena i simna sungah bang ci hiam cih, zingsanga kipatin khaici tuh inla. Amen. Zingsanga kipan khaici tuh inla, nitak dong matengin khawl kei in. Nitak dong matengin khawl kei in. Tatsat loin tuh in. Khatvei na tuh pen kum tawn a dingin mang pah kei in. Khatvei na khiat pen kum khat a ding ngaihsun pah kei in. Tuh tuh in. Vawh vawh in. Halleluiah. Tua dan man na kalsuan nak leh Topa nang tungah a lamdang takin khitui luang kawma nuamtaka tuh hi lo, leiba nei kawma Topa muanna tawh Pasian sina i kalsuanna munah Topa nasepna lamdang piang hi. Tu laitakin na nuntakna sungah ngaihsun lecin, nang bang haksatna tuak, bang lungkhamna tuak, na lungkhamna Topan thei lo maw? Thei. A hiang tua khempeuh pen Topan na teci dinga deih. Amen. Na teci dinga Topan sem nuam. A lamdang mahmah pen bang hiam cih ka nuntakna sung ka muh khat teci hong pang leng. Hih la zong kong gen ngei khin tua ting. Atlanta ah khatvei nitak khat A inn va giak dingin ah Pa Cin Siante in ah hong sam uh in ah, tua lai-ah nitak hun zang kai ve uh. Go Tuang a ci tangval khat hi la a om hiam thei keng in, om kha phial in cin thei ni uh cin ah. Go Tuang in ah khitui luang kawma thu hong gen ahi ve, Sia aw, ka sanggamnu tu laitakin ah dam lo, sisan cancer hi. Cimnuai border zong om in, lai zong siam mahmah in, a hiang a cidam thei mel lo in, tua dan bang omna mun pan a Zangkong ah ki-ensuksak in, siavuante in ah ka sanggamnu pen sisan cancer hi hong ci uh hi. Ka sanggamnu a damna ka leh thu hong hetsak in sia, bawng nih go ding hi, ci ahi ve. Tua takteh aman zong lunggulhna tawh hong pulak hi na. Ai le lawm, hong gen ning e. Na sanggamnu a dam ding ngakin bawng gawh sawm ken la, tu mahmah in Topa hoihna sin masa in, sin pah in, na bawng gawh dah tang ding khempeuh khaici tuh in, koi-ah, mission ah tuh in. Sia, ken koici tuh ding? Mission nasep nadingin pia in. Mission nasepna kan a lei hoih leitung om lo hi. Halleluiah. Tua dinmun in ah lawmpa in a lungsim ngaihsutna om in, tua tungtawn ah aman 300 mission a ding khenkhia pah ahi ve. Khenkhia pah in tua takteh, kei zong America ka om khit cianga ciah in, ka ciah kha khat khit cianga Kawl ah Galilee ah crusade nei in, Munlai ah kahto in, Munlai ah crusade nei to leuleu in, Munlai ah ka om lai-a Go Tuang in a nu a pate, a nute na na hopih hi ding hi ve. A sanggamnu sisan cancer om nu pen khaici a na tuh pen siavuanten a et kik uh leh sisan cancer mu nawn lo. Halleluiah. Isaiah 61 a neu, 62 a neu 7na sungah om hithiat kei inla, Topa na Pasian zong omsak hithiat kei in. Ei Lai Siangtho bel mu kei ni uh cin, Lai Siangtho dangah om hithiat kei inla, Topa na Pasian zong omsak hithiat kei in. Tua kammal tungtawnah aman Topa omsak hithiat loin, a sum Pasian a deih hi lo napi in, Topa muangah a piak khaici tuh pen Topa na bang tawh thuk hiam cih leh a sanggamnu sisan cancer va lawngin, siavuanten om nawn lo cihna tawh Topa na na thuk mawk ahi ve. Amen. Aw, khaici tuh pen bangzah taka manpha hiam? Tua pana Tungzang pana hong paisuk uh inah, a sanggamte nih tawh a nu tawh nitak khat kikhop ka tawp uh ciangah hong mu ahi ve. Sia, hih ka tanu sisan cancer ci-a a u tuangin a gen pen ahi ve, tun en o dam ta ci mawk. Amen. Khitui luang mawk ahi ve. Sisan cancer i cih khawng pen a lauhuai lua ahi ve. Ka nu phalnu i tanu sisan cancer, naupang khat Aizawl ah hong kiphawk sun. Sisan cancer i cianga nak mulkim huai mahmah i sisan cancer i nasep dan. A mit in thuak, a pumpi in thuak. Nak lipkhap huai mahmah. Tua zah dong kop ama pumpi tungah a tung ding pen Topa na lamdang semin bang tawh sem hiam cih leh khaici tuhna tawh sem mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ute naute, na innkuan sungah na vai sempi thei lo, na maban na lampite kihong thei lo, na nu na deih bang lo, na pa na deih bang lo, na tanu na deih bang lo, na tapa na deih bang lo, i nasepnate zong i deih bang lo, i mawtaw i deih bang, i inn i deih bang lo, thu ngen ngen taleng zong bangmah i nuntakna sungah a piang om tuan lo. Tua dan bang na om laitakin tunin Topan nang tungah hong kalh om hi kha ding hi. Khaici tuh in, na lamdang na mu ding hi. Amen. Tua pen phuahtawm thu hi lo. A kammal sungah Topan a gen hi mawk ahih manin, Pasian in a kammal tungah ding ahih manin tunin Topa kammal muangah upna tawh na sepna ka leh na muh ngei nai loh nate hong musak ding a. Amen. A piang thei lo nate hong piangsak ding Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih man tunin koikoi a om lehang haksatna, lungkhamna a tuamtuamte in hong sulsuih den, natna satnate in zong hong sulsuih den. Ahi hang tua lai munah eite hong cingpa pen Pasian hi a, amah muanga i sep i bawlna khempeuh ah Topa i itna i lahkhiat a i kalsuan nak leh Topa gualzawhna tung hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ute naute, nang na nuntakna sungah na neihsa bangzah hi a, nang bang dinmunah om cin Topan hong en masa loin nang tawh ama dingin bangzah phal? Nang ama dingin bangzah tawh upna in kalsuan nuam, kalsuan sawm cih hong en Topa Pasian hi. Amen. Tua ahih manin nang naupang lua cih om lo, nang upa lua cih om lo. A naupang a upa ah Topan khen loin i lungsim hong en Pasian hi ve aw. Tua ahih manin hih lai bang ci hiam cih leh, zingsang tung a kipan khaici tun la nitak dong mateng khawl kei in, a vekpi in a po kim ding ahi a, a khat sia in a khat po ding cih ahi zongin na theihkholh bangmah om lo hi. Amen. Tua ahih manin zingsang a kipatin khawl lo a tuh ding, nitak dong matengin tawlnga lo ding, a vekpi a po kim theih nading tu a genna pen bang hiam cih leh khatvei tuhna tawh lungkim pah lo ding. Khatvei i tuh pen na sia thei, na hut thei, na hoih lo thei. Tuhtuh ding hi ve aw. A dangah zong ci keng. I tuhtuh nang pen thu ngetsak thei hi lo. Mission nasepna Topa kiangah hong tung kik ding, mit a muh theih lohna munah. Amen. Na sep nak leh Topan na lamdang semin ama hoihna hong kilangsak ding hi. Tun Mizo gam pen Pasian thupha a piakna pen a dang hi lo, ama mission kin mahmah uh ahi. Nupite bang bangci sep uh hiam cih leh amau a huan vuah, a inn gei vuah, mission huan cih khawng nei uh ahi ve. Cihtak tak kei leh amau ankam cing in, be cing in, tua dan mah samphok mantate cing in, a gah masasa zuak uh in, a muh bangbang tawmin tam ta leh mission ah pia zel uh ahi ve. Tua pen kuaten? Nupiten. Mun khatah phone khoihkhoih lel loin a huan uh hah siangin, puah siangin. Amen. Pia nuam lua a khoihkhoih leh zong thu tuam maw? Amen. Tua dan bangah phatuam ngai takah a sepna uh pen Topan mu hi ve aw. Note in na hoih sep lamah phatuam na ngaih nak uh leh note kuan hong bawlsia ding ahi hiam? Peter masa a lian 3 a neu 13na sungah, na hoih sep lamah phatuam i ngaih nak leh hong bawlsia dingte nangawn Topan omsak lo ding kam hong ciam ahi ta ve. Amen. Tua ahih manin tu laitakin en bang hih nawn ta ding. Sawtpi gen kei lai zongin ah a khiatna om nawn lo, tu-in ah i kipat a kul ahi ta ve. Amen. Khaici tuh ding hi hang. Tu laitakin na phone zong na uh leh tuh thei. Na Myanmar zong tuh thei. Na suai khi, suai zungbulhte, na khedap zong, na puan zong, na puak khempeuh, na sum zong. Amen. Pasian nasepna pen maw, khempeuh ahi ve, khempeuh ah i hai ngam teh Topan na sem. Hai ngam. Leiba tampi tak neih lawh zawzen a, Topa min tawh i kalsuan teh, hih nu hai tak hi, hih pa hai tak hi, hong kicih teh Topa hong tang litlit ahi ve. Amen. Amen. Ute naute, tuni nang na nuntakna sungah khaici, nang bang khaici tuh nuam? Bangin na khitui hong luangsak a, bangin nang hong kapsak a, bangin na lungkhamsak a, bangin haksatna hong tun na hiam? Kapkap nawn kenla, lunghimawh in om nawn kenla, patau nawn kenla, Topa khephungah khaici hong tuh in. Topa min tawh na sep nak leh Topan na lianpi hong sepsak ding hi. Nidangin a ka gen ngei a, mundangah zong pulak ngei ing. Zusa mission nasepna i cih khawng haivai tawh kibang mahmah ahi. In ko vengah Excise Commissioner a sem Pu BM a ci-in amah ulian mahmah hi ve. Bible Society a lai-at a om den in ko i bial sungah in North 2 Branch ah ko om khawm in teci hong pang ngei ahi ve. Tua panah ka inn kongah sahawk kung khat ka suan hi ci. Gol in a gah hun kei ta. A gah ngei lo ci. Ka lawmnu in i phuk mai diam hong ci-in. Phuk ding pen kum tampi ka suan khit uh hi napi-in pammaih sa in, gah tuan lo nawngkai lel e ci napi-in, a hiang ka lungsim khatah bang suak hiam ci-a, min zong teci pangpang a, en zong Topa hoihna sin dih ni ci-in, ka sahawk kung uh pen mission na ka semsak uh ci. Mission nasepna ah khaici tuh in ka sahawk uh a gah nadingin khaici ka tuh uh leh, ka piakkhiat uh cianga amau a receipt hong pia in, ken zong tua receipt pen tua sahawk kung tungah hencip in, sahawk aw, tuni a kipatin na gah loh phamawh hi. Nang tun Pasian na semsuak tate, ka cih leh, a kum kik ciang, a gah hun ciang hong pak in hong gah mawk ci hi ve. Hong gah pha lo mahmah in, ka laisa hih zah dong kop a teci hoih nei hi mawk lo ka hiam ci-in, mission nasem makaite ka sam in, tua sahawk gah ka lo un ka nekhawm un teci ka pang ci sen ahi ve. Amen. A inn konga sahawk lel khat, gah nuam lo khat a gahsak pen Topa hi ve aw. A gah lai nangawn a pulhsak thei Topa hi in. Tua ahih manin tun i nuntakna sungah mi khat sangsak a, mi khat a khesuk thei pen Topa hi ve aw, a vaihawm thei. Tua ahih manin note in na deih khek, na kisap khek nei bek hi loin, midang na huh theih nang hong pia thei Pasian hi ci hi. Amen. Tua ahih manin tunin tua nuntakna pen Topa nang le kei tungah hong koihsak a, na sepna ka le Topa na lianpi hong sem ding ahi ve. Amen. A sem ngam peuhpeuh, Topa min tawh kalsuan ngam peuhpeuh, Topa in ama i nuntakna sungah mite hi lo, amah bekin zong teci pan ding tampi tak mu ding ahi ve. Amen. Zusang gen kei teng gen lai ni. Meigong ahi ve tua nu. Bible Society ah bangah report a piakna sung a gelhkhiat uh laibu sungah om ahi. Nupi khat meigong khat pen, a inn uh pen thampheng buk pian dan phial hi in, ceiling dinga silpaulin tua tuipuante bawl ci ahi. A tua ceiling dinga tuipuan a bawl pen zan cianga zusaten tualpi a zang ci. Zusa pen kileh in, kitom in, kipet in, kimawl kei uh ahi. Zan nangawn pen ihmut baih peuhmah lo ci. Hawlkhia ta lehang a den ciang mang pai zel uh in, zusagu i piak hang a lah amau zong a zusagu hi cih thei ne nuam nawn lo in, cih thei, cih nang mahmah om vet lo ci. Zan khat ka ngaihsunsun bang cin hihte khempeuh a hemkhia thei ding ka hiam ci-a ka ngaihsut leh, ka lungsim sungah mi in Pasian na a sepna uh ngaihsun khia in ka laisai. Hih zusate in zong Pasian na sem nuam hi mawk lo maw, ka ci hi ci. Tua panin mission nasemte kiangah pai in, zusate aitang dingin mission nasep nadingin khaici ka tuh leh, a zing nitak ciang lumin, tua zan pen nuamtakah ihmu thei. Ka khanlawh leh zusa kuamah tangna om nawn lo. Zingsang ka khanlawh ka huansakte un, ka lai, tu zan ka inn uah zusa tam lua ci ci. Tua zusa Pasian nasemte in pen ka inn uh hong lawi in ka huansakte kiang uah kisuan hi ci ve. Amen. Zusate a uk Pasian in. Amen. A tamsak thei, a lawisak thei Topa hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin nang bang haksatna nei, na inn sungah, na bangkua sungah, Sia Gen in inn lawi a ding ci. Pawlkhat a namsia zong ci om ve. Halleluiah. Neu ci om lo, lian lua ci om lo. I upna ka le a piang thei hi ve aw. Tua up mawk ta hi loin, i upna pen gamtatna tawh i kilatsak ciang Topa nasepna hong piang ding hi. Tu laitakin Topa in na khitui nul in, kei hong muang in, ka tungah hong sem in, ken kong sem ni a ci Topa hi ta ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni zingsang in ah khatvei Topa i muanna kilangsak dih ni. Ken ko kiangah piakkhiatna ka cih ciang la sasak se lo, dingsak se lo, a banban a paisak a piak zah zo en. Ei. Tawm a piak uh leh piasak lai. A sawsin nang hih zang kimuang a hih ting hih zah bek pia maw ci. Khekik, khekik un pia, pia le luai. Amen. A sel vua le zong zawt. Topa min tawh ai ve tua. Phatuam ngaihna ai ve tua pen. Amen. Sia Lalno tungah khaici hong tun a cih hi lo. Amen. Tuni a pen Topa ding hi ve aw. Mission i nasepna gam 30 le gam nih a ding ai ta ve. Amen. Amau tagah kem naupang pattah limtak a sem. Nungkum sungin ah Malaysia na nasepna vua va pai kha kai ve. Lamdung tengah mi vakvai ei mite mun khatah na kem uh in. Inn sung nangawn kongkhakpi nangawn sik kongkhak thuah uh in. Lut le hang tawh kihong in. I lo a sunglam pana tawh kalh leuleu. Kongkhakpi nih bang thuah hi zawzen ahi. Tua sungah thu va gen kha kai. Tuate pen kuate i sep no hih ci dan man nasem thupi taktak uh ci ka cih leh no i sepna na hi maw kai ve. Hih lai pana tuni a na gen uhte phawk kha kai ve. Halleluiah. Hih lai-ah na nasemte nong lau ciangah a mel kaite hih pa ka theih ngei hi ve aw ka cih leh Malaysia na mission field va nasemte na na hi ai. Halleluiah. Na theih loh kalin amau a taktakah zatui suaite, zulung vei a omte, a tuamtuam zang a tua dan bang omte baih vet lopi. Khat veivei kap ngutngut un kap khem uh in. Pusuak nuam a tua dan bang khawng a om uh in. Gilna khawng kinei uh in. Zato khawng kipuak in tua kala taisim cih khawng. Tua dan bang amau baih vet lo. En nuam taka hih lai-ah sum i piakkhiat pong a sem taktakte hamsa mahmah hi. Ahi hang tu laitakin ah tua ding dinmun a Topan nang hih lai mun hong koih hi ve aw. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nang na nuntakna sungah mawk peuhmah Topa adin min tua zah taka ken ka piakkhiatna tawh sem thei leh Topa lungdam ing ei. Hih sangah tamzaw hong piasak zo lai o. Tuni-a ka piakte Topa hawmthawh in pia lai ning a ci ding khensatna a bawl in Topan nang le kei hong deih hi. Amen. Topan minthanna tang ta hen.